IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ni Mr. Nas Andrew Corameng, 10th placer, itinaangay ag Galaxy Marathon Manila idi kalabes anang ipadoyak-yak iti sa ngalubungan nga da iti bunga dagiti arapap na kunana adakkel iti nagbalbaliwan na sipon idi anamuan na iti panagtartaray wenno marathon. March 5, 2025 nakkarangulugi naktaray. DJD imbak ti bagbalik nga angko kayat ti kasi nga lifestyle itagin ino magbisbison. So nga sinurok ko ti running. Dati-dati lang ti tartareket 5 kilometers every day. In challenge ko ti bike idi nga padasek man tektaray ti 5 kilometers every day for 7 days. Tatan idi na nalpas ko di nga challenge ti bagbagik kasi ni Apo Diyos ket intuloy-tuloy ko mataning galata. Tatan, hakumot inexpectar nga kasi ti papanan ti pinagtartaray nga idiket lang, exercise lang, palenggat takpakutong, kasi lang iding. Kabayatan na imbatad na anarigat man ket kinaya na daytoy gaputa mamati isuna adakdakkel ken nabipintas iti masakbayan no kasta apilyan iti salunat. Damdam mo lang talaga ket narigat. Let's say tatta ko man nagtaray kat 5 kilometers, narigatan ka given di kasi gurugrugi ka pa lang. Game habang innal daw kang show up ka DJ pinagtartaray mo. Ureha nga 5 kilometers, ureha nga 10, tanga 5, hanga 3. Urein ka lang ag jogging iti 30 minutes, 1 hour or ag walking ka, ag bike ka, ag gym ka. Ingalata ag show up kalata kasi dito pinagtaray tayo get haan lang met nga tay kas ti pagkakatawaan ko mga DJ dito pinagtartaray makatulong met kanya tayo sir nga talaga exercise. May naig iti daytoy ket mangnamnaman ni Mr. Corameng akaya nanton iti mapan iti top 5 nalakad di i-concentrate na daytoy a karera iti panagbiag na. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.